أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. La paix et réconciliation au jama ake anamusulu ntendi namo al doho al dinge al kumutanyoho Mustafa Sawani hankanna bolma khal konton akat famoti amalla kunkan mbejan mbe observation la bari nya ye muslime ye jahanga ya nye hananarin hanasumo barjannim be sumun nambe contrôle tahla muslimo bela denama bari malu ko men mo muslimoti itelem bari mat be ko mala jahanga yale kambari be ko mala ala ko muslimo be la contrôle be na contrôle kono muslimo be la ko mo le be na ko moyen kono e hal konton bari nyala hal konton muslime yala hal konton jahanga ya yen ani jahanga yala sabato la kola e hananari hanasumu dondi ante janyala bari ha kodulu kumata akata famoti baraman la kunka bari ngalu nakbi kumo abidre serin jahanga yalela ani jahango bela denne ha adresse Touba fonnin kelu anin Touba kula tamalalu na adresse à 80% jahanga ya bela den ngalam mais 80% be taxarim fa sole kan nin Touba lam 20% o men joti ko be atrini jahanga sate do lila miri nga bedula mento no hon fa hambaliya bedula mento fo ala men sake hankisi hanna tanga alin sen hakiltu betege mo yaay man sonia hankan na bobu nabi bi hanal konto comme on fa sur la koto Touba mbe douala fo ala men se te ben kambe nga dun tema mbe douala fo almense nyo hon fahamo dun tema mole douala bente keri men sa vele mo holla ko benga be keri mbe kuma kidin na fala mbari ngale ala ko nga fahamo dandi mbe na la sujet kan sunkaro legisila khoroma karo le mo fanna sagi karo le mo junubu hafar karole mu ha sigi nyo ya bunya ha kelo ban hadinya nyo homma karole mu hindi misilme ya daji gole joti kabri Touba konfili bulata je Touba tumamen na hana abula bila sunkaro men jana tamina man nani si malala bata sabasi na miroto ni tahta trompe jamasi haketu ne sunkar doli batana hatra menna kuluto atambita hantun na kuluto don suntale nsalitale e kombe alale nyinenna mbaring sunkar doli jisila ni haje nga adresse jamala sunkaro mo horma karoleti est-ce que ni ko misil molomiti ni ko alanya silan na labiti ni ko kibe bar ni nyala bunyala ni ko kibe ite botamento ibo de bunyala ko ala fanga maso la fonni siria ala sido ibe bar la wala ni sunkardo hatra problème bi ni bari ngete ne wo hiju sunkaro dum ko hakketara lamu bar sunkar kuta fana ngana na ha tara
alman di ñon ma albe lori ñon ñe sohoto bari nga ali ngam profiter sun karola ali ngam hakke matara ñon ñe ali nga di ñon ma kiyaka samede mo hodula ko tuba ko tranquille ko problème monte ko fusintije barante be man fala mo hodi yambi ngili la tegeringe ajele ki ko ni habba hasigi i habba hasigi akunno norata akoto tabiji ni hakala mala fawla ni habuleda isa tupi baringalo fenfe nte mbeto nyogole kele kan mbotamento ni jahanga yala moti a fierté benna mbe se war ngala man ne mesa alaka nan ne mesa mbe kumala mo holle men be jahanga ya yen kumma jigika mbe kumala mo holle men be nira baro ke kan nyonna mbe kumala mo holle men bi waska nyonna ni dola kubulata do hakke sabuti khatu tinya ni do fana na kublata do fana ngake sabuti khatu tinya ngana sigi ko be na be kerenne bebe nyo honye sokoto ni tarta mo hoye ida to trala ishondo me fananto parce que altala non torsi ba bulula 300 busi be altala bulu même bi te sondo mema e be men yitala mo holla wonte nte je ko mala te njeme fola die altala même ben sondo me to jan abe halaria abe wo ba wo anyabo lale e comme alinya jenna camera en nyamenna woto nin kon ko misidi mo le mundi nin kon ko alinya silan na la mundi nin kon ko benna sa tele la fasala alinga ke kilenti butugu alinga bonyo hon hajolu tinyala bi groupe siata association siata alhamdulillah rabbil alamin fonnin kelu siyama bata wuli ko lu fahamula mbe kuma la bunko no bele mbe kuma la habilo bele habilo men se tu groupe do kan ha groupe do tinya habilo so men se tu bunko no do kan ha bunko no do tinya bunko no men se tu bunko no do tinya ha habila do soutien do contrôle bunko no kilim mo holu habila kilim mo holu sate kilim mo holu kibe jon na fasala jomma sentan ya le moti e metara groupe do to groupe nyimbe ou bien bunko no nyimbe ko fasu kilin ko inna sabato le loxo be honna dato bar au fond ibe hon tinyaka aljena la sun karu sunna est ce que ali mira lo ma est ce que ali mira la alje men kala honna ale lodu la mento honye di boto men be tinyaro la njal telema e ko fite sagula hamda kar sama kite dumbe satele de mala ibeti ni siti kar sala ko fo wo hajo hatinya fo kar sa fanan hajo hatinya ala be sala di barla mo ko fusike nso le fonna ko moto ifanye nam i hafusike ifanye bar kuno bebita nya sifalale nima ajijang isita hanya sifa alkiyama nde sun karol je sila mbaringalu sate c'est la face nyadi est-ce que beli c'est sate la face mbaringalu menala ko kilin kam bembalu c'est la face nyadi est-ce que bembalu c'est la face na jaha gabungol kono ngay lonne karamo ko libeleje mo balu beleje na alifalu meni kata mo balu ti meni kata alanya silani nalti ihi bunyale wo mo automatically la hansini wo le bunya kanne ihi la ko be kele imay gosi mo la mo mi gosi la hana génération par génération ni men kata goti asala misilme yanke ase godo nyini ala godi tigi asa soto dino yin na kono nim men kata lon nati
asala londo nyini abedino inne silo kan abedino inne kono wo fanan dingo wo fanan si hama asike lonnati asike lonna la fa salata asike bar nya julo jokilati ngay ne lo jahanga ya kono ibotamento e hatramento e ho silo joki imam mo forcé imam mo nani ko fo mo hol hana iteke ki baba be nyamenna idum ma barake ko fo mo hol hawo ki iki tata be nyame idum ma wo barake benala non nek parce que mbe kumala mo holle men be bulari ibaba la siloko ani be mballa siloko mbe kuma fulala fala men be bulari ibaba la siloko ani men be bulari be mballa siloko ibaba ro ke kam ani men inte bulari ibaba la siloko inte bulari be mballa siloko inte jahanga ya siloko ko fo be hi bunya ki baba ko fo be hi bunya ki bemba c'est impossible. Mbe kuma lambar ngene clair lem ete men ngalon ki bemba kata mo ko balete alla mo le alla nyaslam mo le mo ahala sate kanu amando sia dote akoko bele yamu ni wala ide bi te fanana ete men den sahala ko hasate ke kilinti ko habe ke kilinti ko men se no men na sate nyen ko be ha ke liberté bulula jusula bulula e fisamante ya wobe alele bulula donc ite ila baro continue e kana mo fana soutien hari na hakili ngalamu ni haja be kelola ite ji bemba na sila kendo ni baba na sila kendo o men kan wonya ita ta mo kuta ja ba contraire kala ay mo hol tinyala abe mo hol nanela ay ibe no hajo le tinyala na ulta kombe na ke balla fasala mbembe balla fasala afa en ko fan yala moti ko to nyantoti parce que ike baro nta fori abi da to ike baro wonta fori ike baro je sentan yala fori ike baro je contraire le yitarenna mbembal hamenke mbabal hamenke na mo bal hamenke na goti gol hamenke jahanga ya into ite ke baro nto fala barabi da to no fo ngole te fatambol ite men fa hakilin mo ho kuruma nyinti ite ni mo ko mo mo bemba kilingati billahi wallahi parce que kada hasia parce que ka kusam kumala ite dunga la so manni ite dunga lon ko dole la kukuru ba kono la ite dunga lon ko habilo dole la kukuru ba kono bun kono dole la kukuru ba kono ko fasa go hamata dole ma ite men ba barani make la ko fo sate hasabati ihi la kan billahi wallahi ila barani make asetu tinye bulu na fame dungala na fame dungala ni haje kabirin haw ngoni mammo ho kurngol isolé e hakusa nya fola en ko onte na alfa kendo li kata mo visiti ni na ta tonyo go silo kay isa fo yen ko je tonyo go le kan o silanta fe men nya wol mo alati ala ila ta la fanan kibe alta la tar la leji barbi mo le fo sunkaro le dina lambe ko en bekela dole fele na lebe sunkaro sunna eni la habilo isate kilin kono eni habila dole me kuma ibe na la sunkaro sunna eni mbun kono dole bije eni wol me kuma ibe na la sunkaro sunna ibe association do la fasala association doma ibe na la sunkaro sunna ibe association do hajo tinyala ko man kanyin kala kitella kanyin kala mbarnge nse men fo biye to nyogo ali nga kele ntabe to nyogo de kele barnge men fo la to nyogi kele la biye to nyogi kele la e kana ke to nyogi ntungoti de to nyogo kele akele i ha kele kele nya modi doma bema bari te to nyogi kele la e kana son e fana ngana ke to nyogi ntungoti be kana ke to nyogi ntungoti de mo holu nya be la kari i hakilo be la kari mo honte fato tibi na kumo be adressé lin fonin ke bele la tuba kono la na kumo be adressé lin jahanga ya bele la jahango be bunwo bun kono la sate o sate ni mo be gidim bola wala jahanga bungol kono la ji jahanga sate lula akata tubati akata boketi akata senegaliti akata gambiti akana gidebe sauti
be adresse la mo holu la men ba fi ha perturbation ala don jahanga sate ni jahanga bugol la kono la ala dabula ala ke alayen al hake annabiyen al halon hafo ko ngal fal to me wol banta nga wol to me wol banta ngal nyasla na to me wol banta nga mo hol me ni la baral to me wol banta e fanam be la banna bangalema ibe la banna bangalema woto ni hakuru nyake ibe kuru nyala tarlaji ni hakku kendo ke ibe ku kendo le tarlaji maring jahangay dorgi babulante jahangay kat sante jahangay etasilonte maring jahangay mo daji goleti altala se mo makiti isondo me la même bi dato wonte isondo me woto mbe adresse la bele la tuba men be acteur ya laje tuba men mo association lu kumolti tuba men sa fo do yen ko tar do la benato e kan tar do la benato tuba men sa fo ka fo ko nyimba fankeri monti ntella kayin kala jang ataman kanyin kala jang o mo ko ngolu batellema ala dabula sunkaro de sila ali nganne tanala ha sunkaro yi nganne besit la lu menna ala ma hanja to kende atara ali hibulolo alaye ala hafo alaye hafo ala margi ba masa fonni sire kabrin mfasu la ko yimbulata lu men tuba ko yimbulata lu men nga kulu kato mo mankan ho ki bari ngala nga kulu kato mo mankan ho ki siginya holula abite ni ala le tema onya ko parce que ntel malo ou bien dolu malo ibe kuma fola bari ison no meto ko ite hawlon ne ni be sede yar wona hafo I hangan ne kurun la nganne teyen I hawla nganne doyen I hawla nganne mo ko tay I hawla nganne bu ko no karsa alta la dun tanol mot e dun dana si sun karol to ibe nala sun karo sun nawle kam ibe sun karo sun nawle kay ini ala mo hodo la ku kurun bi ko ibe sun karo sun nawle kono ibe sun karo kono ko fo bun kono do hatinya ibe sun karo sun nawle kam ibe sun karo sun nawle kam ko fo habila do hajense ibe sun karo sun nawle kam nga fo kafu nyoy madi ni bi la kafu nyoy ya kelo lu kela hakkele kafu nyoy ya kelo ke ngana bun kono kelo ni habila kelo ni kafu nyoy ya kelo ke sa te be la keloti sa te la firin ngay hata hala siti mo golo makar kar bebe lori nyohon kontro bebe nyohon tinyala do la herante di yarin do yembutu nin do hakula wuli nin menga projet la wuli do di sekata ko fo essai ki soto nin do fana nga projet la wuli do fana sekata ko fo essai ki soto atel la sate silen ala fonye ala ba fi sate nga ta nyaaji ala wo fonye sate ala ba fi ata nyaaji hasim fa kilin tanya to hasim fa tanta ko ma wala musate la tahoti do ne ni sate hakante ni sate mankan wo mo sate nyata holeti woto nin kon mo kilin neti dato tara sondo mele fanana tara sondo mela woto mbarngelu guddi tigi ba dinga men nga bota baba la guddi tigi ba yala aha fonni sire yala woto mo kila kalem bunya adajigo hakke bala baro men ko wo bobula la aha altala la sariya bunya men ke abetula la bunya ko la mbari mako ba dinga la moyti e woto mako ba mo la kono moro bungo la moyti bota moro bungo la kono la bar wo ma fo ko moro le moyti ti wo ma fo ko mo ba la moyti ti wo ma fo kitala hasiya doti ni bemba ha ala nyasi la nyaleke e bemba keta moro baleti akata mo baleti akata ala nyasi la mal naleti ala ko ka ha men ka hoke ala ko ka ha men tuja ho tuji e fana ngake de hi sigi la ja akede e hi sigi la ja ni kata ala ya be kedi yenne
ni yije buso tale halu mo holu ko alum bunya alin keten wallahi billahi inte kulato alaye mo membe kuto alaye wo memo ho gosi wo memo ho nani ko fo i hankete jamais plus grand jamais alin na to nyaadu ni ngo fo nyon nyen don se ko lu faham mbe ko mo en fola sans arrière pensée mbe en fola la alako ni memmo mo ho ba dingeti ni memmo mo ri dingeti janni hi fan considérer ko moro le muy fananti ko mo bala muy fananti i botomento i ya hawul daji goma c'est simple parce que ni keto hawul daji go fanati ite fanante contre la mo ko ngol la buton parce que inte taxala si le camp budu ba dingal fanan bete boto hanale har konton sunkaro nyina sunkaro je dar mutala lete akata fa moti le bari mbija ni ala ha si di man ni ala ha jato kende ya dimma be continuer dans le système de dénoncer là et comme a hakan dénoncer la nyame mo hokuru leti ha fo ko mbota kar sa to wonte non ta annabi lay nuhu nabi yom molem adin kata nyaadi yo voilà mo dinna ke mo baba la ke annabi yomoti ou bien mo baba la ke mo bati ou bien mo baba la ke goditi bati ni o se ni automatique le nu annabi lay nu hondinge ase kisino barana baba manke bari mati oto mbolo fala mbe ntere be mo ko ba dinga ti mo go dinga be mo ko jango be mo bota mo ko bale to be mo ko ba dinga leti daji gola ni ngala bara ni mala bara ni tata pol la baro ken tata pierre la baro ken ni wolle mu donc wala mo hanana na hal konton do hafaria mbe jang ni fama to dron al salon ha foko mbe korosi do le la voilà ya hanga dinga le betalo surtout touba betalo nyohon ko be nyohon ha juti nyalu la be nyohon masabote la be nyohon na projet lu ma danfunna voilà ni dola ni ko diata dola do hafo trawo kontro ni ko diata ni ko guata dola do hate gogo si ko fo yinga ke nale ni menga kula wuli do hafo ko yinte kala dola hafo ko inna hake hanya fi goti hake nya fi goti nyohon tema hanya hon kili telephone wala hanya hon to tinya telephone wala après hasan ji muta hana fo hana fatia kara e mo ma kumarin kola do la hero sabotirin kola e bulu do ma kumarin kola e bulu ko misili mo le muyti kibe salila kibe sunna ko fo ise kisile inte kisiki o ko kan ete be kisile nyaadi e khasali e khasun ko fi ise kisi ila baro manna ta hakke kisi ko luti ite be kisila nyaadi mbareng awa hanana na har konton khafali en kon ten al doho al dinga al ko mutani ho mustafa sawal kuma fushi nin ta hata fujan ni sentani mo al mun kisila sentani bulo kuma fushi kuna ta hata fujan ase dol torole parce que kuma mo ni neti ase mo lu torole bar mala wulo ma mala wuli dinne ala kuma kurmolu ham ho kurmolu identifier hi fanje kumoto mo kurmolu hi fanje na kumoto mo sobe le hi fanje kumoto men bi ba fe hakke comme mbabalu mbembalu na mo balu men lota sila kendo lu kanko ala silo kande men lota ala silo kan mbolla man bembawlu men lota ala silo kan ha ala labatu e bulatan kila la sunno ko e habari nya bunya e ha misilmo ya bunya e ha siginyo ya bunya mbo bembal lema mbo babal lema wala ke ni ko jahango yen ko ngatunna alifalu ko alifa joma alfa men sunta alfa men salta alfa men ala nyasila nyake hasigi nyoya bunya habari nya bunya mo setuloko bar alfa joma alfa men wulla be tahala kerse tulunna abeloto tulunna abe abilala bunkono do kan ha bunkono do makuma abilala grupu do kan ha grupu do makuma alfa o kana bulo ko de sentane le yoto kana bulo ko
ni pula to ko toron wonte ke baya isa bunya o bunya ala ke baya la parce que mo se bunya ala siela har musulman to mote a siela bunya isa abunya la wala ba dino bunya toti ba musulman abunya toti salo wato sila ame sali salo wato si tambiaku ame sali donc halu konto na khafo ko ngake kilinti la paix ali ngambulo du nyohombulu ali ngabari nyabu nyali nga muslime ya nyimbunna ali ngake kilinti wala hake la paix et réconciliation abidjan bele ya alu talemo jahanga ya le tamo muslime ya le tamo bari nyale tamo en tahta kuma fo jang men tahta toro akoto amana wuli wama ni be kuru nya sido le tamba fe de hakuru nya le bula ni be bari nya julte ko lale mba fi habu bari nya julte ko lano ni be dole sabote la do yamba fi ho le dabula atere joti ni woni toro bila kata e ho dabula abata ete membe ni mayala ete membe bari nya judo jokile ke membe kumala peka suwani tilo abarka mo hol siama be kidiro ke kambi ko haben ko hakikidenti ali se kontine aben dato nyame a transition de mela wada be duala fenfen ni be benga kila ala mun nali sima yala hali jato kendea hala ban kunyima ala tegen nali ma hafen bal to menga sialti fenfen ni be jahanga ya ne nyagala ibe bari nya to nyigi kam tuba kono la jahanga buwo bun kono la al maso la fonni sira kele idaji go mayla malati hila na to nya si do kan ha jahanga ya diye yen habari nya diye yen hisho bo sentane la ha mo holu fana nakori junubo hasia bare mbata altala tara sunkaru li sila masula fonni sira ala ma hawdu la kore ala ma hi ishembo ba ala ma hi la koro ala ma hi shembo ba ala ma hi la kore ala ma hi shembo ba wo ketantati wo ketamo ko tati fen ni be ba sabu jahu yabula la bari nyama ibe sabu jahu yabula jahanga ya imma ala moy na la sila kendo kam bole fulo tarala ha sentani la korima nse na yin fanantara fo ala memme fanga dima tinyaro buluma hife ya feku eko fito ni sitano ha du konton jahanga ya controla bari nya controla muslime ya controla ha fali en kontende aldoho aldinge alkum tanyo mustafa sawane ha fo jama en be en ko salamullah alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alim be wahati kuta ne wahato tigo sonta inshallah alamun nasun karo sila kendo la jato kendo la ha tran kendo ngabala kendo khanda salo muta khanda sumol muta